Ramadan ni ke kadang-kadang lagi ke dumnang kaya katik lah kampung hanai te merasa 2 kilo sakala ni yatim nang janda pu kaya lagi kaya Fir'aun ni. Kaya aku kaya dengku. Tapi imameh hai te merasa nang janda kampung lom. Kaya motor mewah. Nya termasuk salah roh dengku-dengku. Itengku bicara lah dah pegah sagai le pahala sedekah terima sagai dengku watai tabak dengku la kemah dengku han jalan an dakwah modal-modal yang dengku bak le tak erti dengku kau kri lah dengku hanjut taban tit ada dengku pi hanjut krit tanya tak pegah ke kau tapi sedekah pahala sedekah itengku tetap periksa kerebun mesti gotan yang nasi sia tagop sagai koknya cocok tumpuk sagai sebab pertimang tengku mana je menan ada tanya tengku kakaya infak harta di jalan Allah kerja tanya tengku di kampung hana senang gop berdekaya yang kenya hana sayang masyarakat tenang nunggu tanya tak motor mewah rezeki le lihat anak urus gasin fakir miskin kalanya ya jok kerbun mak tanya dum le urus yusi lam itengku hantam si pandai je menan hanjut lah agama menan lebih-lebih tengku krit hanjut baik gaduh apai sedekah kok jai pahala menjogop sedekah ke tanya aci tanya ke gop tiga ke bermenan ji menan si urang kaya tuan ulang tiga ho kaya krit nuraka kai preh mati ne kalau tuan pegah nabi pegah urang kaya krit harum tamang surga Allah kanungku kalulun si jamun kerbun jamun wate kaya jamun kaya jino kalulun si hana nasi kasih krit si iji krit menurutnya nunggu oroji hana krit ne orangnya ka krit sehingga hantem sedekah lom napeng krit lom wate kantem sedekah wate hana krit menjanjan krit menjan hana ladom si krit tebe-tebe nunggu nyo jaga begut yaitu wasyuhu bil fadli kikir dengan kelebihan nyanpi saboh sifat keji yang diajak oleh syaitan hingga akan menjadi orang-orang yang solih. Begotat baik krik-krik tanya tegejo harta oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu fakir miskin, bantu anak yatim. Yang lebih-lebih drone yang kau hudip dalam pemerintahan. Yang nah hak-hak rakyat baik neco. Menyo anak mit cuma cuy kampung kajutlah. Anak mek bangai cu manau cu iti bangai hana ilmi idon kok manyang-manyang ni jak sikula habis pengyah teman sabah lampuh man sabah tanuh habis pengyah jak kula tro kenan mentang necem cu peng rakyat mentang necem payuh peng rakyat hau tak ne